писательёсмес. Тани генералъёс, тани спортсмен, тани генералъёс, адмиралъёс сомында люкаськизы асьме. Шаерысьтымы тодмо но дано нимъёс, кин данъяз но данъя элькунмес, ваньмыз выль книгае пыртэмын луозы. Озьы ик палэнын вордскем муртъёс но, соос, кудъёсыз шаерамы бадӟым пытьы кельтӥзы. «Удмурты на земле древних алангасаров» нимаськись бичет вашкалазэ туалаеныз герӟа. Кызьы кылдӥзы удмуртъёс, соослэн выжызы но азинскемзы сярысь гожтэмын. Дано нимъёс сяна, дано но синмаськымон интыос но ватсамын. Гожтэмын капчи но валамон кылын, вера книгаез радъясь Георгий Грязев. Покчиослы но, арлыдоослы но тунсыко луоз. Ваньмыз со сётӥське выжыкылъёс, мифъёс, легендаос, лэчыт веранъёс, визькылъёс пыр. Тани нимыз но солэн уже вера ни, «Удмурты на древней земле алангасаров» шуыса, алангасаръёсты валэктыса, туала нуналэн соосты герӟаса, быдэс со книга пыртӥ со ним ортчоз, и озьы узырлыксэ возьматыны тыршомы удмурт калыклэсь вашкала дырысен туннэ нуналозь. Та дырлы 95 процентэз книга дась шуыны луоз. Ужало на туспуктэмъёс бордын, соос яркытэсь но учкымонэсь луозы. Берло потэм «Секреты удмуртских мастеров» бичетлэсь лябгес медаз лу, шуо издательствоын. Чапак та книга, озьы ик «Сарапул — жемчужина Прикамья» бичет кылем арын огъя Россия грант улсын ик печатласькиз. Кызьы ке но коньдон утчан турттӥськомы, малы ке шуоно со выльысь луонлык сётэ умойгес но книгаос поттыны, тросгес но книгаос поттыны. Кылсярысь, ӵем гинэ йыгаськиськомы Финляндиысь Кастрен нимо огазеяськонэ, Эстониысь выжы калыкъёсъя фондэ. Книга куинь кылын потоз, валтӥсь кылъёсыз ӟуч но удмурт, озьы ик англи кылын но валэктонъёс ватсалозы. Со палэнын улӥсьёс понна соослэн куремзыя быдэстӥське. Со уж книгаез паськытгес вӧлмытыны юрттоз. Арлэн пумаз выль бичет лыдӟисьёс доры вуоз ини. Вероника Ваулина, Василий Хохряков, «Иворъёс».